Wayqe panaykuna, waqmanta tupayunchis kay suqta leccionta qhawarinanchispaq hucha pampachaymanta. Taytanchismanta mañarkusunchis. Ancha munasqa sumaq Taytayku, sutiyki yupaychasqa kachun, kay wawaykikunata sutimanta suti qan saminchay. Umaykuta sunquykuta kicharispa may sumaqta qan qillqayki ukhumanta rimayumuwayku Taytay. Chayatan mañarukuyku, ancha munakuq Santo Jesucristo qullanaykiq sutinpi. Amén Taytay. Amén. Hucha pampachaymanta. Piqpa munayninpin qespisqa kanchis? Chay huk Pedro ishkay t'aqayninpi, 24 ch'ikunpi ahinata riman, Kikin Criston huchanchiskunatapas cruzpi chakatasqa kaspa cuerponpi aparqan, huchakunapaq wañuspanchis. Chanintapuni kawsananchispaq paypa k'irinkunawanmi qhaliyachisqa karqan kichis. Ahinata riman kay Santa Qelqa. Piqpa munayninpi qespisqa kanchis? Criston cruzpi chakatachikurqan ñoqanchisrayku. Chaymanta kay ishkay tapukuy kashallantaq. Hayk'a chaninyoq qespiy? Hayk'a chaninyoq? Kay Romanos kinsa t'aqaypi 24 ch'ikupi ahinata riman, Diosmi ichaqa runakunata khuyapayaspa mana imaraykulla chaninchan Jesucristo wañuspa kacharichisqan rayku. Hayk'a chaninniyuq qespiy? Mana imaraykulla gracia nisqa manta. Chaymanta huk tapurikuy kashallantaq kaypi kinsa tapurikuy. Imatan riqsikunan huchasapa runa? Imata yachanan? Imata riqsikunan? Chaypi kay Evangelio Lucas 18 chunka ch'ikunpi ahinata riman, Ishkay runan Dios yupaychana wasinman wicharqanku mañakuq, hukninmi karqan fariseo, huknintaqmi contribución cobraq. Fariseon sayakuspa kay hinata mañakurqan, Diosniy, graciastan qoyki, manan wakin runakuna hinachu kani, suwakuq, mana chanin, ahinata mañaku. Huk kaq runari imaynatataq mañakuran? Noqaqa huchasapan kani, noqaqa manan merecenichu munakuyniykita, nispa niran. Imatan riqsikunan huchasapa runa? Huchanta reconocenan. Chay patamanta kashan huk tapukuy, Imatan ruwakunan huchawan? Imata ruwananchis huchawan? Imanananchis huchanchista? Chaypi kay Hechos ishkay t'aqaypi 37 ch'ikunpi ahinata riman, Chayta uyariqtinkun sonqonku ch'ayaq nirqan. Chaymi Pedrota wakin apostolkunatawan nirqanku, Wayqeykuna, imatan ruwasaqku? nispa. Imatan ruwananchis huchawan? Kutirina. Kutirina Taytanchisman. Chaymanta huk tapurikuy kashallantaq, Imata ruwasunchis nintaq Apuyaya? Apoyayanchis imata ruwasunchis niwanchis noqanchista. Chaypi nishan kay Isaías huk t'aqayninpi, 18 ch'ikunpi ahinata riman, Señor Diosqa nillantaqmi, Hamuychis, parlasunchis, rimanayakusunchis, Rimasunchis, ahinata nin kay Taytanchis niwanchis, hamuychis, parlasunchis. Sankhaq puka hinaña huchaykichis kashan chaypas, rit'ita hinan yuraqyachisaq. Sani puka hinan huchaykichis kashan chaypas, yuraq willmata hinan yuraqyachisaq. Imata ruwasunchis? Nintaq Apu Yaya. Parlasunchis t'ikrananchis. Parlayuspa may sumaqta sunqunchista t'ikrananchis. Chaymanta kashallantaq huk tapukuy. Imayna kaman Yayaq p'ampachakuynin? May hatunmi paypaq munakuynin nuqanchis. May hatunmi paypaq p'ampachaynin huchanchismanta. Kay Isaías 43 t'aqayninpi, 25 ch'ikunpi ahinata riman. Ichaqa, ñoqan kashani, ñoqaraykun huchallikusqaykikunataqa pichani. Ñoqarayku nin pay kikin. Huchallikusqaykikunataqa pichani. Manañataqmi huchaykikunataqa yuyarisaqchu. Imanasun? Huchanchista pichawasun Taytanchis. Pichawasun. Llapan huchanchista. May hatunña kachun, may huch'uyña kachun, Taytanchis pichawasun huchanchista. Imata ruwanayki? Imata ruwasunchis kunan noqanchis kayta uyarispa? Llakirikunay huchaymanta. Chaymantari willakapunay tukuy huchaykunata piman? Taytanchisman. Musuq kawsayta taripanay. Musuq kawsayta taripananchis Taytanchispi. Yuyaykukuni Tukuy sonqoywan mañakuni huchay p'ampachasqa kananpaq. Iñini p'ampachakuyninpi allin kawsaypi puriyta munani. Sumaq kawsayta purikuyta munani. Allin kawsaypi purikuyta munani. Ahinatachu personayki munanki? Musuqyaytachu munanki Taytanchiswan? Kaypi sutinchista churasunchis, hinaspan kay suqta lección nisqata tukuyunchis. Taytanchismanta mañarukusunchis. Ancha munakuq sumaq Taytayku, anchatapunin sulpayniykiku qanta kay horas. May sumaqtan kay qhelqayki ukhumanta qan rimapayamunkiku, munakuspa khuyakuspa. Vidaykuta t'ikrayta munaspa, chaskiykikun sunquykupi kunan horas. Chayta mañarukuyku ancha munakuq Santo Jesucristo, Qollana wawaykiq sutinpi. Amén, Taytay.